Arkan hoó de yián ekkán dec noó, Arkan hoó de yián ekkán state. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acá gorí beggún gom asó. Toi añí kissú Rohingya maincóttu hodún, añárar Rohingya community ttu hodún misconception asé. Inor babote endilla short video mazé hotá hoiyum. Ér bútottu aijja hoiyum de topic yián óilde, Arkan is not a country but a state. Arkan hoó de yián ekkán dec noó, kintu ekkán state. Te añárar dhoóñr foricito, añára Arkanot de yián thík asé, kintu añára zodi honó mikká zaite óite gile, tui hoçiyar en hoilé, añí zodi Arkanor en hoilé, becir bák maincé añáre no sinibó. Añáttu hoó foribo de etún mazé Bormar, dóro Malaysia giyé, otóba noóile Bangladesh giyé, noóile Thailand giyé. Etún mazé zodi añára hoi, tui hoçiyar en hoilé Arkanor, becir bák maincé no sinibar mani sombabona beci. Etún mazé añárattu hoó foribo de Bormar. Te añárar Arkanor hoó de yiánottu aró añárar dhoóñr foricito óilde añára Bormar. Toi añára zodi passport loi dode honó mikká zaite óite gile, becir bák hoçiyar hoó de yiánor mazé Myanmar bóli leká tákibo de. Toi añí aijja hás gorí hotá ín kiyólla hoóir en hoilé, kissú hás gorí, kissú maincór hotá sailé hás gorí zará átiyar dóijje, ítara maincé, ítara zodi hotá zodi fúni zaite óite gile, ítarar hotá ín sailé mani hondilla lage en hoilé ítara Arkanoré dec buli thári baade, Arkanor development or uore base gorí baade be ítara hotá hoó de endilla beci dahá za. Mani Arkanoré be sinta goré de, Arkanor development oré be sinta goré de. Gura Borma decoré cun gorí sai baade endilla hotá hoó de endilla dahá no za. Yián repatriation or loi ók, yián oinno ekkán or loi ók. Toi yiánor harone añárattún mani golti decision ókkol lowa zawa. Toi añárattún báfa foribo de Arkan hoó de yián ekkán dec noó. Arkanoré, Arkan Bormar mazé zendilla niki háñttan state, háñttan division asé de, ér bútore Arkan hoó de yián ekkán state. Toi Arkanoré do mani central government ottu ki goittó de, hókum goittó de, honó hókumot goré de. Tóile añára zodi sinta gorí, Arkan hoó de yián ekkán dec, yián golti, Arkan dec noó, Arkan hoó de yián ekkán state. Honó ekkán sinta gorí, honó ekkán hotá hoóir, otóba honó ekkán onla decision loi, honó ekkán báfir en hoilé, Arkanoré añára dec hoi baade ki gorí no farim, báfi no farim. Gura Bormaré cun gorí, sinta gorí, báfi baade be añárattún hotá yiánoré hoó foribo. Toi topic óilde Arkan hoó de yián ekkán dec noó, Arkan hoó de yián ekkán state. Acá gorí tuáñra next bar endilla honó ekkán hotá hoité sailé yó guraré cun gorí, Borma guraré cun gorí sai baade be hotá hoibo buli thárir. Ar ek din ar uggwá video mazé arekkán misconception loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.